Iraki, Imam Idris Saddam a Sunni Muslim. Ataphedwa 2006, Mashia anatengola umuliro. Syria kwa zaka 40 amamwidwa ndi Mashia. Asilikali a Khamenei komanso Hezbollah anali mabezi ku Damasiko. Ku Yemen, Iran inanda boma amasuni ogwisa ntchito Houthi rebels. Lebanon, Hezbollah is part of the government. Ku Gaza, amamwidwa ndi Hamas 18 years. Somalia, Irani imapanga trainer Shababu nkumapasa madrone. Ayatollah Khamenei wakhala kusokoneza mtendere ku Africa ogwisa ntchito Hezbollah. Akristo akuphedwa ku Nigeria. Hezbollah imatenga ndalama ku Irani ndikumachita sponsor zigawenga ku West Africa. Mwachidule, nkhondo imene tikuona panopa anayambisa ndi Hamas. Analowa ku Israeli ndi kupha Yuda. Chinali chiyambi cha zonse zimene tikuona lero. Mistake ya Irani amachita sponsor ya Hayasinwa. America kwachita target pa zifukwa zomwezo. Palena kudandaula kuti America ili mabezi ku Africa, Asia and even Europe. What about Iran? Akulamulira Yemen, Iraki, Lebanon. Ku Gaza ndi Syria achita kuthamangitsidwa posachedwa. Akuluakulu, there is no difference between America and Iran. Just imagine mapesha amasanga wa Gaddafi ndi Saddam. They were even more happy ataphedwa Bin Laden. They don't like Sunni Muslim. Mubile ku Saudi Arabia mukalankhulira Khamenei akhoza kudwa ni mutu. Inalipo nthawi 1979 Ayatollah Khamenei alema pa podium ndikumana kuti Mecca ndi Medina sizikuyenera kuyang'aniridwa ndi Saudi Arabia. Zinabwesa chipwirikiti 31 July 1987 Mashia 400 anaphedwa ku Haji pamene amachita zipolowe. So udani umenewu ndi wakalikali. Akhala kumenyana ku Syria, Iraki, Yemen. My ideology ndosiyana and they hate each other. Paliso ena kunena kuti Irani ikuphulitsa Dubai, Qatar, Saudi Arabia. Chifukwa chona kuti kuli mabezi aku America. Limene liso ndi bodza. Kodi Burj Arab Hotel pa mu Jumeirah, Abu Dhabi International Airport, Energy Facility ku Qatar, Saudi Arabia ndi military camp. Dziwani kuti nkhondo pakati pa Irani ndi Aluya inamba 2015. Ayatollah Khamenei anachita sponsor Houthi rebels ndi kuchosa boma la Masuni ku Yemen. President anathawira ku exile. Saudi Arabia ndi Dubai anakwiya. Akhala kumenyana ndi Mahouthi kuyambira 2015 up to date. Kubwera kwa America pa 28 February 2026 is just a continuation of the crisis. Akuluakulu, Irani sinayambire kuponya mizinga ku Saudi Arabia. Mbomu amagwisa ntchito Houthi rebels nkumapulisa zisime za mafuta. Now, zimenezo ni nkhani zakunja. Tsopano tibwere ku Malawi. Ambiri amene akuyankhula za Amaris, they know nothing. Mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pokudikiritsani ma filling station. Munthu ameneyu wakhala kuba ndalama za pension kuyambira 2023 up to 2025. DPP inamuchosa ntchito kuti aveka mphekesera 11.5 billion inasowa ya pension fund. Sigege Hotel valuation 8 billion, iye anaigula 21 billion. Akumanga hotelo pa Koko Tower. Tapita mukaone hotelo imeneyi. Ndikuona pano sinathe. Even half of the building sinafiki. Wawononga kale 135 billion. Project yoku Amaris, George Jimu anayamba nawo. Anapita kwa mwenye ndikumuwuza kuti ngati ukufuna kuti pension fund igule hotelo yako utipase ndalama zokwana 7 billion. Mwenye wa Amaris Yusuf anakana. Chifukwa iye amagwisa mavuto. Anali ngongole zochuluka. Ndi anakuganiza kuti bwana ndigulise hotelo ndibweze ngongole. Then kunabwera George Jimu wa pension fund. Anamuza Yusuf, iwe Yusuf, ngati ukufuna kuti ife tigule hotelo
utipase ndalama yokwana 7 billion. Yusuf anakana. So nkhani yonseyi ikuchokera pamenepo. Mukhoza kuona kuti pension fund inagula hotelo ya Sigerege ya South Chilima. Hotelo ya 80 billion anagula 21 billion. Nobody is talking about this. Anachoka pamenepo anagwirizana ku bodi kwawoko ndikumanga hotelo Pakoko Tower. Anega budget ya 43 billion. Ndikuti apano aulonga 135 billion. Ndalama imene inaulokeka mnthawi chakwe 2023 up to 2025. Nobody is talking about this. Abodi ndikuti apano alimbira kalata Reserve Bank akufuna $15 million kuti apitirize kumanga hotelo imene. Mukasungumula $15 million kumayo kwacha. That is 26 billion. Ndiye muchite masamu 135 billion plus 26 billion. That is almost 161 billion. Panopa zikuveka kuti anthu amenewa akufuna ndalama yokwana 300 billion. 300 billion kuti amalize hotelo Pakoko Tower. That will cost 435 billion. Palibe akukamba nkhani imeneyi chifukwa George Jim zikukhudza. Chifukwa George Jim ndamene akulonga mbiri ya Amaris. Now timanena kuti Mr. Yusufu enaka Amaris amagulisira mavuto, ndigulise katundu ndibweze ngongole. Atanda ndalama zinagwira ntchito, anabweza maloni. Ngati mukufuna pitani ku court mukasume, mulanduso mukaluza, mapeto ake mukapereka material. Akuluakulu tiyerekeze inuyo mwagula malo ndikumanga nyumba. Patsogolo mwini malo abwere kumakuzani kuti iyayi ndibwezeni malo. Mungawe zimenezo. Yusufu anagulisa hotelo kuti abweze ngongole. Mukavutisa akasoma ku court for breach of contract. Ndiye pali wina amafunsa funso lopusa akuti pension fund akugula hotelo kuti azitani nayo. Ndiye timafuna timfunse munthu ameneyo. Anthu amamanga maloji kuti azitani nawo. Nico Holdings inagula Lions Hotel. Pension fund ikumanga hotel Pakoko Tower. Akufuna azitani nazo. Ma devaluation akuchitikawo sitingasunge ndalama ku banki up to 2042. We have to invest in properties. Mboyo ndi mafotokoza kuti ma pension fund, ma pension scheme alipo awiri. Pali pension scheme ya anthu obadwa 1981 kutsika musi. Imene ndimene tikuona masiku ano anthu akumalandira. Ndiye pali pension scheme imene anakhazikitsa Gudo Gondwe 2017. Inamba kugwira ntchito pa 1 January 2019. Ya anthu obadwa 1982 kudzafika lero. So ndimafuna muwerengetse munthu amene anabadwa 1982 adzafika zaka 60 2042. Zikutanthauza kuti pension yake adzamba kulandira 2042. Ndikuona pano munthu ameneyu akupereka 5% monthly salary ku pension fund. Adzalandira ndalama zake 2042. Ndalama zimenezi zikusungidwa ndi pension managers. Anthu amenewa ndi Nico komanso Old Mutual. You can see kuti anthuwa anagula buildings, akumanga mashop, ndi apereka chitsanzo cha Gateway Mall ku Lilongwe komanso Chichiri Shopping Mall ku Blantyre. Eni yake ndi Nico komanso Old Mutual. Ali ma building ochuluka kwambiri mtown. Ndalama akuzitenga kuti zomangira ma building komanso kugulira ma hotel. Akuzitenga kuti mukafufuza mupeza kuti ndi ndalama zomwezi za pension zimene tikungosunga iwo akumazitenga ndikumamangira ma building, then ndikumalandira ma rent, ndikumabweza ndalama zija. Now 2019 up to 2042 ndi nthawi yayitali kwambiri, almost 23 years. Ndalama zitangosungidwa ku bank kubwera ma devaluation osachedwa anagwesa kwacha achichola ndi 44%. Ndalama za pension zinagwa chifukwa zinangosungidwa ku bank. 1 trillion inapezeka kuti ndi 700 billion. So aboard anapanga plan kuti no, tisasunge ndalama ku bank koma tigule ma hotelo, ma buildings kuti kutsogoloku anthu amene akadzamba kulandira ndalama zizakhale zochuluka. Anagula Sigerege hotelo, akumanga hotelo Pakoko Tower,
anagulaso Amaris Hotel. Zonsezi sizinabwera ndi DPP. Inali programu imene board anagwirizana 2023. Ndetu kudabwa lero a George Jim na Jaya Ngosi ku Reserve Bank mafuta amwali akutsogolera propaganda ya Amaris Hotel pachatu ndakuongeresa akhala kusowa ndalama za pension fund 2023 up to 2025. Anamanga hotel pa zitapwi, no furniture, building yosatha, nothing is there. Anaononga 135 billion pakufunika 300 billion kuti ite. Nobody is talking about this. Chimene tikumva ndi Amaris. This is a 5-star hotel, management team and everything is there. Ena akuti ayi business yoluza ameneyo. What about hotel mukumanga Pagogo Tower? Mwaononga 135 billion mukufuna 300 billion mukamaliza choncho mugule furniture mupeze management team. That will cost almost $1 trillion. Is that winnable? Anandika magrasi ndibe magrasi nokuzisibuka ndana kuchoke pafomu kwa bale kuchoke pafomu ndi ya kusite mukale ndi lipstick anandipa ka lipstick babutu papa. Now tikuna kuti pension fund yagwa Amaris Hotel 5-star hotel chilichonse chilimomo pa mtengo wa 128 billion. A pension fund omwewo akumanga hotel mupite Pagogo Tower pa zitapwa pali singa ya zitapwa pamene paja unaenda kwa mafakitali kumakata msinja wonunkha kwambiri Pagogo Tower. Iwo anagula malo pamenepo akumanga hotel, anatuza kuti timanga hotel ndi 43 billion tinapasa 43 billion anaidya, then tinapasaso ndalama ina up to 78 billion anaidya, tinapasaso ina ndikuti pano aononga 135 billion hotel sinate. Zimene ndikuti pano ndi zombo. You can go Pagogo Tower mukaone zimene zikuchitika pamenepo. Building isinafike even 50% isinafike. That is almost 43% as I'm talking now. Alimbakala ku Reserve Bank a pension fund akufuna $15 million. Musungumwe $15 million kumaye kwacha. That is 26 billion. Mubange masamu 26 billion plus 135 billion. That will cost 161 billion. Hotel sinati. Tikukamba za building yoka. Adi hotel maidziwo. Ikazata building akutuza kuti ayi ndalama zimene zikufunika panopa ndi 300 billion. Mujine masamu 300 billion plus 135 billion. That is 435 billion. Now akamaliza kumanga building chimenechi chikufunika advertising. Tindi hotel kuno bwana muzagone muzachite ma conference meetings ndi zina zotero. That is advertisement that will cost millions. Hotel apeze management team agule ma sofa and every furniture, aike mabala ma restaurant. That will cost $1 trillion. Now we have a 5-star hotel. Amaris in hotel yaku kwambiri kumayeko agula 128 billion, mabala ma restaurant, furniture, everything is there. Ndiyo dziwika kale aliyesama idziwo azungama kutoka kunja ndikubwera kwa Amaris Hotel. They have customers already. Afandi angoigula nthawi yomwe yamba kugula ntchito ena kuti yayi this is a loss tikuluza kwambiri. That is fine. Ndi chifukwa chani anthu amenewa amene akuchita blame Amaris Hotel sakuchita blame hotel imene tikuononga pa Pagogo Tower taononga kale 135 billion and we are looking for $15 million. Akutuza kuti timalize building tiononga 300 billion yonjezera. Palibe akunena kuti tikugula hotel pa mtengo wa 435 billion. Palibe akunena zimenezo. Everyone is complaining about Amaris. This is questionable. Amalawi anthu amene akuyankhula kwambiri za Amaris atumidwa ndi George Jim. George Jim ndi amene watuma kuti muziyankhula za Amaris. Amaris this, Amaris that. But the truth, ine ndikanakonda anthu amenewa aziyankhula za Amaris, aziyankhulanso za hotel imene kumangidwa pa Pagogo Tower, ayankhulenso za Sigege Hotel. Chifukwa zonsezi zitatu izi tinagulira ndalama za pension, tikugwiritsa ntchito ndalama za pension. We cannot be talking about Amaris ndikusiya Pagogo Tower pa zitapwi paja imene timangoti zitapwi hotel. Are you serious Amalawi?
kuti ifeyo tingapite pakokotawa pazithaphwi paja ndikukagona paipati malungu amene wawa udzudzu ukati umakopsa and we cannot go there. It's a waste of time kumamanga hotelo pakokotawa pali sinje umene uchachoka kumakata unachoka kundirandi unadusa umene munja makata industrial site and amangoponya poison and everything there ma factories and wina waka kugula malo pazithaphwi ndikumanga hotelo cholinga akagona alumidwe ndi udzudzu afe ndi malungu. That will not happen. That will not happen. It's better we talk about Amaris Hotel instead of talking about Zithaphwi Hotel. So timafusa amene mkulankhula za Amaris ndifo jani simukulankhula za Zithaphwi Hotel pakokotawa. Why are you not talking about Sigrege Hotel? Chifukwa valuation ya Sigrege Hotel ni 8 billion. Koma George Jim anagula 20 billion. Now akudzala macadamia. Imagine Aniko akugula ma building town imu ndefe tauza kuti Aniko tatenga ndalama zathu muchite invest akudzala macadamia. Is that fair? Mupite sewa nchinji akudzala macadamia akuti ifeyo tizapeze phindu. Thereafter anthu akunchinji kumeneko macadamia achakakhwima azipita ndi matumbatumba tibera. So my fund managers yawo Niko Old Mutual akumanga mashopu town akumanga mahotelo akugula ma building koma friend kauza kuti tachita invest ndalama zathu akudzala macadamia. Tikupempha nonse amene mukulankhula za Amaris tinayigula pa mtengo wa 128 billion. It is a 5-star hotel. Management team, furniture, everything is there. Tikufuna muyankhulenso za Zithaphwi Hotel pakokotawa. Zithaphwi Hotel tamanga ndi 135 billion. Tikufuna $50 million and tawuzidwa kunena kuti ndalama kuti amalize building ndi 300 billion. Tikamaliza building tikuyenera tipente tigulemo furniture kuti ikhale hotel tike mabala and everything. So that will cost $1 trillion. Tilemba ntchito tichita advertise tindi hotel kuno bwerani pa Zithaphwi tabwerani pa Zithaphwi muzagone pa hotel kodi angapite pamene paja ndani Zithaphwi makhala malungo. That is mosquitoes. South Africa advertisement pa Zodiac Times pa DSTV to advertise that Zithaphwi Hotel. That will cost a lot of money. So abroad ngatapanga cha nzeru ndikugula Amaris Hotel chifukwa ndikuthakale. Aniko asatipusise ya Niko Insurance Old Mutual asamatipusise ya ndalama zimene akusunga ndi zathu amalawo. Iwo akutenga ndalama zija ndikumagulira ma buildings and they are telling us musagule Amaris Hotel. Iwo akugula Amaris Hotel and they are telling us tamanga building tamanga hotel pa kokotawa. Tikuona ndalama zambiri. Iwo akungogula ma building town momanga kale. Zinthu zina tikoza ngozona ndi maso and judge it. Pomaliza chimene tikudziwa pa malamulo a dziko sizitheka Reserve Bank kutenga ndalama kwa Amaris unless akufuna chindapusa. You cannot reverse a signed contract by force. Mwaita masewera mukumana ndi Kenyatta Nyirenda akadzagamula kuti mupepese ndi material inu nomwe mudzamba kunyoza majaji kuti ndakatangana. Tazoona mbuyomu majaji atuza kuti tipepese Finance Bank. We are claiming the judges as they are corrupt. Wewe amene kunyoza za Amaris kuti ayi tikufuna Reserve Bank abweze ndalama kwa Amaris. Maamulo akwadziwa koma kuchita dala afuna kutchuka. So they are forcing Reserve Bank kuti achite force Amaris ibweze ndalama. Reserve Bank ichita force ndalama likubwezedwa at the end Yusufu azapita ku court kukasuma. Kenyatta Nyirenda azamwa kuti no munachita mistake because Reserve Bank was not in an agreement. Agreement inayo pakati pa pension fund ndi Amaris. Reserve Bank munalibe. So a third party cannot force somebody kuti ayitabeza ndalama ngati anali contract. Padzabwera chipepeso matrillion mpepeseni Yusufu. Inu nomwe muzamba kuti no majaji ndi achinyengo mukuzamba lokha. So don't say I didn't warn you. Akulu, history is the best teacher. Ine kuti ndizikamba za mbuyo pamene ife tupita chitsogolo
ndikushireni no Times ndabagiri TV musikamba za mbuyo Bagiri TV zikumabwera banje zikumabwera fa Malawi akumamvera Bagiri TV